Uno de los procedimientos que se hacen en la Clínica González Vaquero es el tratamiento de bruxismo, que es un hábito involuntario en el que se aprietan y rechinan los dientes, pudiendo producir dolor en la mandíbula o la cabeza y desgaste de los dientes y de la articulación de la mandíbula. Se realiza con neuromoduladores, que es un medicamento que relaja el músculo, logrando reducir el dolor, protege las piezas dentarias y la articulación, y a su vez suaviza el contorno mandibular sin alterar la expresión. Comenzará a hacer efecto a partir del tercer día y el efecto completo se logrará a los 15 días.